Blesi, blesi odi, famiri lontu, den lobi brada, den lobi sisa fu mi, den lobi mama, lobi dada, fa e go anga wi, mi e bribi taki doro genade fu Masra iniwan fu den heri heri bun. Amen. Gado bun, Gado bun, den lobiwan. Lobiwan, tide wi doro wan dei baka doro genade fu Masra. Un kon doro eind fu a mun, lobiwan. Yu sabi, a ini a libi di wi de, ala mun san e pasa, ala dei san e pasa, na pasa den dati e pasa gwe. Yu o miti a seefi, yu o miti wan dei baka, ma ná a seefi di pasa gwe moo, bika dati pasa kaba. Amen. So a mun fu yuni fu 2020 ya so, dati pasa gwe kaba. Mindii fu a mun pasa, wi e gwe a ini a zevende mun, so enke fa Gadu wani, tambaa da wi e go a ini a zevende mun. Lobiwan, tide mi de ya so fu bemoedig yu nanga wan wortu. Tide mi de ya so fu taki nanga yu pikinso abra a wortu fu Masra. Tide mi de ya so fu bestuderi a wortu fu Masra samen nanga yu, lobiwan. Yu sabi, lobiwan, fosi un go moo fawe a ini a wortu, mi wani leisi wan tekst nanga yu, komoto a ini a buku fu 2 Timotheus. Amen. Kon go luku 2 Timotheus 3, vers 16 anga 17. Kon go luku san a wortu e taigi wi na ape. Amen. Mi wani leisi wan toli anga yu. Amen. A skrifi a ini a buku fu 2 Timotheus 3, vers 16 anga 17 taki: Na Gado srefi ben meki sma skrifi ala sani san de ini a santa buku. Den sani disi bun fu gi leri, fu sori pe un fowtu, fu meki un kon bun, èn fu leri un fu libi wan bun fasi. Tapu a fasi disi, a sma di e dini Gado sa de klarklari fu kan du ibri bun wroko. Haleluya. Makti Gado, santa Gado, mi e gi grantangi na yu, Masra, fu yu wortu fu tide bakadina, Masra. Wi e begi èn kari na yu, Yesus, bikasi a wortu disi di de ini a santa skrifi de fu yu, Masra. So mi e kari na yu fu yu poti yu blesi nanga yu seigi abra a wortu disi. Meki a wortu fu yu disi release leki wan faya, Masra. Go doro pe a mus doro, Gado. Meki a release nanga a krakti fu yu, Gado, fu naki negatieve muur broko. Èn meki a hori e standpunt na ini pe a musu libi, Gado. So wi e begi èn gi glori na yu nen, Yesus, bikasi yu wawan di warti, yu wawan di de so santa. Ini a nen fu yu, Yesus, wi e begi èn gi glori na yu nen. Haleluya. Amen en amen. Haleluya, lobiwan. Lobiwan, te un luku san skrifi a ini a wortu ya, san baala Paulus ben bemoedig baala Timotheus, fa a mu tyari enseefi, fa a mu wooko a wooko, lobiwan. Lobiwan, ya so Paulus e taigi wi ya so, lobiwan, taki a santa buku di wi e leisi, a Bijbel so bun san wi e gebruik, lobiwan, a no wan sani san wan sma komoto gewoon go skrifi. No, a no wan sama sidon gewoon na denki taki kon mi bigin skrifi wan Bijbel, wan buku, dan mi o taki na en na a Bijbel. No, lobiwan. A buku di den e kari Bijbel na wan santa buku. Amen. Na wan santa buku pe Gado seefi inspirerende kracht de na ini. Amen. Ne en meke a de bun, a e taigi wi taki a buku disi de bun, lobiwan, fu teke leli a ini. Amen. Fu teke leli a ini èn fu yeepi taawan owktu a ini, fu gi taawan leli a ini. Dati de a de owktu ya, a buku ya. Èn a buku disi owktu e sori wi pe un fowtu. Amen. A e sori wi pe un fowtu. A e sori wi, owktu a de, a buku ya de owktu fu meke un kon bun. Amen. Èn fu leri fa un mu libi wan bun fasi. Amen. Dus lobiwan, te un fusutan bun san a wortu san baala Paulus taigi wi abra a wortu disi fu a buku ya so, lobiwan, a Bijbel so bun. Dan a e taigi wi taki ala sani fu yu libi, yu hii libi, lobiwan, de a ini a Bijbel ya so. Bikasi efu a Bijbel de so geïnspireerd taki a kan leli yu fa yu mu libi, fu yu mu libi bun èn fu waka na a fasi gi Yesus enke fa a mu de, dan yu mu fusutan taki a ná wan zomaar buku, lobiwan. Ne en meke wan Bijbel yu á man leisi en enke fa yu o leisi wan leesboek of wan romanboek. No, a Bijbel e leisi tapu wan taa fasi. Na leisi namo yu o leisi en, ma doro a krakti fu Yesus yu kan begrijp en verstaan a wortu fu Masra san a poti gi wi dya. Amen. So a e taigi wi moo fawe taki, sowan fasi dan a sama di e dini Gado kan de klarklari fu kan du a bun wroko gi Masra. Amen. Lobiwan, èn mi e biibi tuutuu taki yu di o folok a video ya so, mi e biibi taki yu sete yuseefi klari fu kan du a bun wroko gi Masra. Bika yu á sabi efu na yu di Masra noteer poti enke a eindtijd legre. Yu á sabi efu na yu. Amen. Yu á sabi efu na yu. No, sama kan sabi? Wie weet? Sama sabi? Ma Gado lobi yu. Wi o go leisi wan pisi wortu san Masra Yesus taki. Amen. Baala Paulus sori wan pisi na ape kaba taki a wortu ya so de bun fu teke leli. Amen. Èn a o yepi wi fu un mu libi na a fasi. So, a tema fu mi fu tide de taki, meke wi poti a wortu fu Masra a ini praktijk a ini wi libi. Haleluya. Na dati baala Paulus taigi wi ape. Dus efu mi anga yu leisi a wortu fu Masra, ne mi anga yu si taki un fusutan wan sani a ini a wortu fu Masra, dan un mu libi volgens a wortu fu Masra san a taki. Amen. A wan sani san e gi Gadu ati bun na taanga yesi. Ongehoorzaamheid. Na san de na en na a problem fu libisama anga Gadu. Ma efu yu poti a wortu disi a ini praktijk a ini yu libi, lobiwan, wan sani no fende peesi a ini a libi fu yu. Bika Gadu de klari gi yu. A momenti san yu poti yuseefi gi en, a kownukondre fu Masra de baka yu. Amen. Hemelkondre snapu a yu baka. Bika yu e du san Gadu taki. Lobiwan, a ini a wortu ini, fosi mi go a ini a wortu, yu sabi, den e kon fu mi taki, a ini a wortu ini, lobiwan, dan yu e si taki Masra Yesus ben sidon a ini wan osu pe a ben sidon e taki nanga den sama, den disipel ben de bij a ini dape. Ma wan fu den man fu en di ben e teke leli na en ben kon na ini sei na en, èn dan so a taigi en taki, Masra, yu m'ma anga den baala fu yu de a doose de, den wani miti yu. Èn dan yu kan membe yuseefi ete san Yesus ben taki. Yesus taki, mi m'ma, den famii fu mi, mi m'ma, mi baala anga den sisa fu mi, na den wan san e arki a wortu fu Masra, èn dan den e du san a wortu fu Masra e taki, na den dati na den wan san na mi baala anga mi sisa. Amen. Anga taa wortu Masra Yesus e taigi wi ape taki, a momenti san mi nanga yu no man fu du a wani fu a wortu san wi e leisi ya so, un no man poti en a ini praktijk a ini wi libi, dati wani taki wi anga en no man de wan. Amen. A de duidelijk a ini a Bijbel fu un kan ferstan dati. Amen. Gado bun, lobiwan. Lobiwan, owktu mi wani taigi yu owktu taki, a wortu fu Masra fu yu mu teke en poti a ini praktijk, yu abi fu wroko. Lobiwan, yu abi fu du wan sani, wi e libi a ini a genade ten. Ma lobiwan, fu a genade fu Masra mu baasa yu tuutuu, yu abi fu du wan sani, yu abi fu wooko fu a genade fu Masra kan baasa yu. Reden waarom, mi o gi yu wan toli. Efu yu go wooko na wan wooko peesi, ne den taigi yu taki 5 yuu mamanten a wooko e bigin. Dan a taigi yu taki a 5 yuu mamanten yu mu komoto a yu osu. Den taki 5 yuu mamanten a wooko e bigin. Èn efu yu á man de na ape 5 yuu mamanten fu bigin a wooko, yu mu sabi taki den man o puu yu a wooko. Amen. Lobiwan, yu o meke moiti, yu o du ala sortu fasi, lobiwan, fu yu kan doo fuuku na a wooko, fu yu no kan lasi yu wooko. Amen. Yu o abi fu poti a yuu fu den man a ini praktijk a ini a libi fu yu. Yu o abi fu pasi en aan a ini yu libi, bika yu á wani lasi yu wooko. Soseefi a wortu fu Masra. A momenti efu yu wani waka a ini a pasi fu Masra èn yu wani libi santa so enke fa a wortu fu Masra e taigi wi, dan wi abi fu poti en a ini praktijk a ini wi libi. A momenti san un no man fu poti en a ini praktijk a ini wi libi, un abi wan probleem. Amen. Un abi wan probleem. Ne den meke Yesus taki na den wan di e arki a wortu èn den e du san a wortu e taki, na den dati na en baala anga en sisa. Amen. Haleluya. Gado bun, lobiwan. Amen. Lobiwan, a e tyari mi go baka a ini a toli fu Yosua. Amen. Te un go a ini a buku fu Yosua, dan yu e si taki Yosua, den mu go teke Jeriko abra. Amen. Gado taigi en taki na dape a beloofde land de, san mi pamisi, san mi ben pamisi den gaanwan fi i, taki na dape mi bo seni un go. Amen. Lobiwan, maar fu Yosua ben mu teki a kondre abra, lobiwan, Yosua ben abi fu feti. A momenti san yu o go fu de a ini wan lijn nanga Masra, yu abi fu go èn poti yusrefi gi Masra fu a kan lei èn begeleid yu. Mi anga yu kaakiti, lobiwan, a kaakiti fu mi nanga yu, san mi nanga yu e denki taki un abi, no man meke mi anga yu waka a ini a pasi fu Gadu. Omdat a kaakiti, a denki fu mi nanga yu fu waka a ini a pasi fu Gadu, so enke fa wi wani fu du en, waka enke fa wi eigi wani, a o tyari wan buuya. Ma a kaakiti fu Gadu fu manifesteer a ini mi anga yu, dan mi anga yu kan meke en a ini a pasi fu Masra. Amen. Ne den meke anga wi eigi kaakiti wi á man du noti, ma doro a kaakiti fu Gadu un kan du furu efu wi opo wiseefi gi en. Amen. Gado bun, lobiwan. Kon leisi komoto fu 35, teke mi a ini a lobi Johannes 5, vers 35 go miti 42. Kon luku san a wortu e taki. go miti 44. Amen. Kon luku san a wortu e taki. A taki na ape taki Yohanes ben de leki wan lampu di ben bron èn gi faya. Èn un ben prisiri fu wan pisten nanga a faya di a ben gi. Ma sani de di prenspari moro leki den sani san Yohanes ben taki fu mi. Dati na den wroko di a Papa gi mi fu du. Na den wroko dati mi e du. Èn den e sori taki a Papa seni mi kon. Amen. Èn a Papa di seni mi kon, na en ben taki fu mi tu. Noiti un yere en sten èn noiti un si en. A wortu fu en no e tan ini unu, fu di un no e bribi ini a wan di a seni kon. Amen. Un e ondrosuku Gado wortu, bika un e prakseri taki na drape un o feni a libi fu tego. A wortu disi e taki fu mi. Ma toku un no wani kon na mi fu kisi a libi fu tego. Mi no e suku grani fu libisma, ma mi sabi fa un de. A lobi fu Gado no de ini unu, ma mi kon ini a nen fu mi Papa, ma un no wani mi. Ma te wan tra sma kon ini en eigi nen, un o teki en. Un e suku grani fu tra sma, ma un no e suku grani fu a wan enkri Gado. Fa un o man bribi dan? Haleluya. Lobiwan, ya so Yesus taki. Yesus taki wan sani ya. Wi o bigin na 35, dan wi o saka go miti te nanga pe tu o leisi doo. Fu un kan lusulusu en, fu un kan ferstan san Yesus e taigi wi ya. Amen. A taigi wi taki Yohanes ben de leki wan lampu di ben bron èn gi faya, èn un ben prisiri fu wan pisten nanga a faya di a ben gi. Haleluya. Ma sani de di prenspari moro leki den sani san Yohanes ben taki fu mi. Haleluya. Dati na den wroko di a Papa gi mi fu du. Na den wroko dati mi e du, èn den e sori taki a Papa seni mi kon. Haleluya, lobiwan. Lobiwan, te un go a ini a wortu ini, te un go a ini a Bijbel ini, san a Bijbel e taigi mi anga yu, lobiwan. Lobiwan, te un leisi a ini Yohanes 1 ape, saka go a ondoo, dan a e taigi wi taki wan man ben de di den e kari Yohanes, a wan di ben e dopu. Èn Yohanes ben de a wan di ben e meke a pasi klari gi Yesus, fu Yesus ben kan bigin teki wroko. Ma lobiwan, san Yohanes ben e paati, Yohanes ben e paati a wortu fu bekering. Yohanes ben e bari prati a wortu fu bekering gi den sma. A taki un kon èn un bekeri un, un belei un sondu go na Gado fu un kisi pardon fu un sondu. Dan te wi kisi pardon fu un sondu, dan te a bigi dei o doro fu oordeel, dan un no o fadon ini oordeel. Un teki Gado na ini un libi fu un kan feni a libi fu tego. Haleluya. A taigi den taki, mi a na a Mesias. Mi e dopu nanga watra. Ma a wan di de na mi baka, di o kon na mi baka, de spesrutu moro mi. Bikasi mi no de warti srefi fu lusu en susu puru na en futu. En susu na en futu, en sandal na en futu. A taki baka taki na en de a faya fu a grontapu. A taki baka taki mi e dopu nanga watra, ma a wan di e kon o dopu nanga yeye nanga faya. Haleluya. En de a wan enkri manpikin fu da Gado. Lobiwan, Yohanes ben e taki den sani ya fu Yesus. A ben meke Yesus bekend na den sama. Ma a no ben taki den sani nanga den sani di Yesus bo du. Amen. Bika a no taigi den sama taki Yesus bo weki dedeman. A no taigi den sama taki Yesus bo meke lama waka. A no taigi den taki malengri bo kon bun. A no taigi den taki dofu bo yee. A no taigi den taki babaw bo taki ofu beendi bo si. A no taigi den dati. A no taki fu den dati. Ma a taki nomo taki a wan di e kon na en o de a leti fu a grontapu. Haleluya, lobiwan. Amen. Dus dan yu e si taki Yesus taki ya taki, tijdens di Yohanes ben de bezig e evangeliseri a wortu, a ben e switi, a ben de wan prisiri sani gi den man, den Fariseisma fu wan pisten. Lobiwan, dan mi wani go a ini a wortu fu Fariseërs. Fariseërs, den man dati na den man Bijbelgeleerde, so enke fa a wortu fu Masra e taigi wi. Ma a abi wan moo taa dipi betekenis. Fariseërs wani taki godoloos sama. Godoloos sama wani taki kelikiman. Amen. Bika te un taki kelikiman, da kelikiman paati, yu abi biibiman anga kelikiman. Biibiman na den man sa sungu denseefi a ini a wani fu Masra fu meke moiti fu kon santa enke fa Gadu wani. Kelikiman na den wan di e taki, e feti a wortu fu Masra. Te a wortu kon, altijd den abi wan reactie. reaksi tapu a wortu taki dati no bun, disi no bun, fa a man e preiki so, fa a sisa e du si, fa dati e dati, dati na kelikiman. E go a keliki e luku taki baala e si wan koosi a weli de, sisa yu e si wan sani, na kelikiman. Den no sabi fu saide meke den de a ini contact anga Gadu. Den no sabi fu saide den e go a keliki. Heiden sama na wan taa type sama baka. Heiden sama na den sama di no sabi Gadu srefsrefi. Amen. Heiden sama na den sama di no sabi Gadu. Amen. Den no sabi a Bijbel. Na heiden sama. Amen. Den sama di á sabi san fu Gadu. Amen. Dan wi o teki wan voorbeeld na den gaansama fu wi. Den gaansama fu wi e towe wataa a doti, e kali Gadu. Ma den a tuutuu Gadu srefi den á sabi en. Den sama de na heiden sama. A sani di den e kali Gadu, na di den aiskin sabi san den gaansama fu den be e du, a dati den e du. Den sama de na heiden sama. Amen. Ma Farisei sama na sama, den kodolow sama na sama di go a keliki, leisi a wortu, sabi a wortu, ma den no du noti fu a wortu fu teke impact a ini den libi. Amen. So, da Yesus, a problem fu Yesus di a be abi a ini a goontapu di a be kon, a be de den Fariseiman di be e feti a wortu fu Masra. Amen. Den be e feti a wortu fu Masra. So, da wi e gwe moo faawe, lobiwan. Haleluya, Gadu bun. Thank you, Santa Yeye. Mi e gi grantangi na yu fu yu openbaring. Haleluya. Amen. Èn a taki moo faawe taki, èn a P'pa seni mi kon, na en be e taki fu mi. Be e taki fu mi tu. Noiti un yere en sten, èn noiti un si en. Haleluya. Lobiwan, da a pisi fu a toli ya e taigi mi go a ini a buku fu Exodus. A tyai mi go a ini a buku fu Exodus, pe den sama, den Israeliten be abi taanga yesi, den be e du omen sortu sani, da den fende taki da Moses no mu gi den boskopu moo, den wani meke Gadu seefi taki anga den. Haleluya. Lobiwan, èn a be kon doo na a momenti. Haleluya. I sabi te mi denki go a ini a wortu de, da a e gi mi lafu. Lobiwan. Omdat i aksi fu wan sani, ma da now a sani no kon now, da now da a o toon wan taa sani gi yu. Lobiwan, da now di den aksi now, Moses taki a bun, problema de, mi o taki anga Gadu, da Gadu o taki anga u. Oké, Moses gi Gadu a boskopu. Lobiwan, eigenlijk Moses ná abi fu be gi Gadu a boskopu, bika Gadu be yee kaba. Ma di na anga Moses be de a ini a contact so, a relasi fu den be de taa fasi, Moses gi Gadu a boskopu. Gadu taigi den taki meke den seeka denseefi, a ini dii dei ten, da a o nader den, da a o taki anga den. Lobiwan, na ede meke Gadu nái taki zomaar. Gadu nái taki zomaar. Amen. Gadu nái taki zomaar. Yu e yee sten e taki anga yu. Ma na Gadu e taki anga yu ape. Na Yesus, a engel fu Gadu, Yesus, a manpikin fu libisma, di de na en Papa se, na en e taki anga yu. Efu Gadu taki anga yu, lobiwan, a taki fu Gadu. Haleluya, o glori gi Yesus. Kon mi gi yu a toli fu Exodus, san fende peesi ape. Da yu o yee, da yu o fusutan san e pasa. Ne den taki den wani yee. A ini dii dei ten, Gadu taki den mu seeka denseefi, da a mu siibi anga uman, da a mu siibi anga man, da a mu du bepaalde sani, den mu rein denseefi uit fu taampu fesi Masra. Bika da Masra o kon taki anga den. Lobiwan, yu e si taki na ede meke Gadu nái taki zomaar. Yu abi fu rein yuseefi uit bunbun fasi fi yu kan go fesi Masra. Èn da di yu o go fesi Masra, da Yesus o taki anga yu. Bika saide, Yesus de a bemiddelaar fu tussen, dus Yesus de a mindriman tussen mi nanga Gadu, tussen yu anga Gadu. Dus te yu taki a boskopu fu yu, da Yesus e tyai en go moo faawe, bika na Yesus e go taki anga en Papa taki: Papa, mi e begi, gaantangi, yeepi a sama ya. Papa, lusu sowan sani. Papa, du disi gi en. Papa, du dati. Da Gadu, da a Papa now o piki a manpikin fi en. Taki yeye, a o seeka. Da a manpikin fi en o gi yu a boskopu now taki yu mu du so, yu mu waka so, yu mu holi yuseefi so, yu mu du dati so, da yu o si taki Gadu o du en gi yu. A ná o taigi taki da mi o du en gi yu. A o taki da Gadu o du en gi yu. Haleluya, glori gi Yesus. Amen. Da te a taigi yu, da a o sende den wookoman fi en now, Gabriel anga den taa man, fu den man go seti a tori fi yu, fu lusu ala sani gi yu na pe a betee fu yu kan fende a sani san yu aksi Masra. Amen. A de duidelijk, lobiwan. Lobiwan, na so a sani e sete. Yesus de tussen wi anga a Papa. Na ede meke Yesus taigi wi taki, yu no man doro Gado a Papa fosi sonde fu yu doo na en. Na ede meke a taigi wi taki en de a doro, a pasi nanga a libi fu tego. Bikasi efu yu no doro Yesus, yu á poi doo Gadu. Ala begi di yu e tyari e go na Yesus tu. Ne ede meke a taigi wi taki iniwan sani di wi o aksi, efu wi aksi a ini en nen, dan wi o feni en zeker. Amen. Iniwan sani di wi aksi a ini a nen fu Yesus, wi o feni en. Amen. Na fu ala den sani dati, bikasi yu no man go direct a Gadu. Yu abi fu nader a Pikin fosi yu o go miti a Papa. Amen. Haleluya. Lobiwan, dipi, dipi toli de fu a pisi sani ya so. Ma wan taa dei wi o kon tapu a pisi dati. Bikasi Yesus e taigi wi wan sani owktu, a taki, no wan sma no e kon na en sondro fu a Papa kari en. Amen. Dus efu a Papa Gadu no kali yu, yu á man kon doo a Yesus. Èn dan Yesus seefi, na enseefi o meke en Papa bekend gi yu. Na enseefi o meke yu sabi a Papa. Yu e fusutan a toli? Ma wan taa dei wi o go tapu a pisi toli de. Haleluya, glori gi Yesus. Ma lobiwan, wi e go moo faawe. Di Gadu kon fu taki anga den Israeliten, lobiwan, di Gadu bigin taki, a sani kenki. Lobiwan, a sani kenki. Mi á sabi efu taa man a pisi na en sikin. Bikasi di Gadu bigin taki, a heri grontapu bigin seki. A bigin beifi. Bliksem bigin e koti, dondru bigin e bari, bergi e priti, ala sani e bigin e dribi a den presi, lobiwan. Bikasi a krakti di Gadu di meki a universum, a Gadu fu a universum di meki a hemel anga goontapu, lobiwan, fa a mu opo en mofo fu taki nanga yu, lobiwan. Hei, haleluya. Lobiwan, baka fu a sani dati, lobiwan, den taigi Moses taki, Moses, gaantangi, yu wawan go taki anga Gadu, ala sani di a e taki, tyari kon gi wi, wi o wooko enke san a taki. Wi á wani yee a sten moo, wi e si enke wi o dede. Bikasi, lobiwan, a kaakiti di de a ini a sten fu Gadu. A kaakiti di de a ini a sten fu Gadu. A bigi zodanig, zodanig taki te Gadu opo en sten fu taki, ala den hei bergi di wi e si, lobiwan, den bigi hei topu bergi, alamala e smelter saka a doti. So krakti da sten fu Masra de. Ná si Gadu enke fa yu e pakisei taki a de, lobiwan. Ná si en so. Gadu de moo enke san yu e denki taki a de. Ná si Gadu enke fa yu e denki en de. Amen, den lobiwan. Kon gwe moo faawe anga a wortu. Haleluya. Ne ede meke Gadu nái taki zomaar. Ma te Gadu taki, Gadu taki. Amen, no? Haleluya. Wi e gwe moo faawe, lobiwan. Amen. Èn a taki, noiti den no si en. Den á si Gadu noiti. Amen. No wan sama á si Gadu noiti. Maar te u go moo faawe, fosi a opname doo, pe Masra e opo go na hei. Fosi a kruisiging doro. Amen. Dan Masra ben e taki nanga den disipel fi en. Èn dan di a taki anga den disipel fi en, dan Filipus aksi en taki: Masra, sori wi a Papa. Na a taki: Filipus, i sabi o langa mi de dyaso nanga unu, dan toch i no sabi mi? Anga taa wowtu Yesus e taigi wi owktu taki, u go a ini Genesis, dan u go leisi a toli de baka, dan u fusutan a toli bun. Bikasi a pe e taigi wi taki Gadu meke wi a ini en beeld anga en gelijkenis. Amen. Yesus taki efu yu si Yesus, dan yu si Gadu. Anga taa wortu Yesus e taigi yu taki, te yu luku yuseefi na Gadu yu, haleluya. Wan sama fusutan a toli. Amen. Wan sama fusutan a toli. O Yesus. Thank you, Lord. Wan sama fusutan a toli. Amen. Yesus kon fu dii sani a ini a goontapu. A fosi wan na fu representeer en p'pa, fu soli wi fa en p'pa e si en. Bika u leisi, den sama ben yee fu a toli, ma den á be kaba fusutan. Ma a kon soli taki na so en p'pa e si en. So Gadu e si en. Haleluya. A tweede wan, a soli wi fa u mu libi anga wiseefi. Taki u mu libi a ini lobi anga wiseefi. Amen. Di fu dri, na a bai pai nanga en diri brudu gi mi nanga yu, fu u kan kon koosube anga en Papa. Amen. Lobiwan, dati be de a rol fu Yesus san a be kon fu kon du a ini a goontapu ini. Èn den Fariseiman di de de dape denki taki a, wi o swaki en, wi o kii en, dan ala sani o kon. Ma Yesus, den feegete san Yesus taki. Yesus taki a ini a wortu, a taki: Mi libi, na misrefi e gi mi libi abra, dan mi e teki en baka. No wan sma no de fu teki mi libi. Haleluya. Shimakata bayandraba shekrete bobobo yakata. Ei, wan sama fusutan a toli. So kaakiti anga so makiti di Yesus de. Ne den meki a taki efu yu biibi a ini en, sani fu yu o taampu bun. Poti a wortu fu Masra a ini praktijk a ini yu libi, lobiwan. Meki yu opo bele a ini den dei ya. Amen. Kon gwe moo faawe. A taigi wi taki, a wortu fu Masra no e tan ini unu. Fu saide? Omdat un nái biibi a ini a wan di a sende kon. Lobiwan, bun furu fu wi e leisi a wortu fu Masra. Bun furu fu wi e yere bun furu voice. Wi e go a kerki, wi e yere den preiki. Ma lobiwan, a taanga fu a wortu mu kisi libi a ini yu. Bika fu saide? Yu na wan fariseer. A fariseer, a wortu fu Masra taanga fu paki a ini en. Bika a e libi anga gaansama sani. Haleluya. A e go a keliki ma a e libi anga gaansama sani. A e leisi a Beibel, a e libi anga gaansama sani, lobiwan. Lobiwan, a wortu fu Masra no man fende libi a ini a sowan sama. Lobiwan, mi wani taigi yu wan sani fosi wi go moo faawe. I si a Beibel, a wortu, a Beibel san wi e leisi, a wortu san de a ini a Beibel ini de gi mi nanga yu. Mi nanga yu di taki wi e teke a pasi fu Gadu. A wortu di de a ini na fu gi mi nanga yu fu un mu seeka wiseefi. A á de gi heiden sama. A de gi mi nanga yu. Te mi nanga yu go paati a wowtu gi den heiden sama, da di den o daai kon a ini se, da no fosi den wet ya seefi o stel gi den sama de. Amen. Da no fosi a o de gi den sama de. San Yesus taki? Yesus taki efu mi no ben kon èn taki abra a sondu libi fu ben taigi den fu a sondu di wi e sondu, no wan sani no bo psa. Ma un yere, ma toku un no wani drai un libi, ne ede meke un o dede a ini un sondu. Yesus taki. Dus lobiwan, te yu yere, dati wani taki yu sabi, yu de bewust fu a sani san e fende peesi. Amen. Lobiwan, meke un meke ala moiti fu meke a wortu fu Masra kisi libi a ini wi. Fu un kan libi doro a genade fu Masra di a poti gi wi. Lobiwan, doro wi srefi te dun, lobiwan, meke a libi fu wi e syatu moro nanga moro. Ma lobiwan, Yesus e taigi mi anga yu a ini a wortu ini taki, en de a pasi, en de a libi fu tego. Efu mi nanga yu bribi na ini en, Masra beloof mi nanga yu wan heri langa libi. Ma doro den sani san useefi e tyari kon a ini wi libi ini, meke a libi fu useefi e syatu moo enke san Masra ben beloof wi. Amen, lobiwan. Lobiwan, tide mi de fu bemoedig yu anga den wortu ya so. Wi o gwe moo faawe. Meke yu o go luku san e pasa. A taki, un e ondrosuku Gado wortu, bika un e prakseri taki na drape un o feni a libi fu tego. Amen, lobiwan. A wortu disi e taki fu Yesus. Lobiwan, mi nanga yu, lobiwan, a momenti mi nanga yu na soso leisi a wortu. Wi e leisi a wortu, ma un no e poti en a ini praktijk a ini wi libi. A wortu e taigi wi ya kaba. A e taigi wi ya, a taigi wi duidelijk taki wi e ondrosuku a wortu fu Gado, denki taki na dape wi o feni a libi fu tego. Lobiwan, efu yu nái biibi a ini Yesus, yu á man feni a libi fu tego. Efu yu no biibi a ini Yesus, yu á man feni a libi fu tego. Ne ede meke doro di yu nái biibi, di un nái biibi a ini a wortu fu Yesus, meke wi á man teke a wortu fu poti a ini praktijk a ini wi libi. Ne ede meke te a wortu kon, a tuu e taki, lobiwan, wi e trek terug, wi e holi siki anga a tuu di e kon. Wi e daai baka gi a tru san e kon, lobiwan. Ma a wortu e leli mi nanga yu ya so taki, efu wi e ondrosuku a wortu wawan, ma a no go ini wi fu libi volgens san a wortu e leli wi, lobiwan. Dati wani taki a libi fu tego un ná o fende en. Bika wi o de enke den Fariseërs. Gaansama sani. Mi á fii. Mi á fii. Gaansama sani. I du mi, mi o du i baka. Gaansama sani. Lobiwan, ma a wortu e taigi u ya taki, yu e ondrosuku a wortu, denki taki na dape yu o fende a libi fu tego. I kan sabi a wortu van kaf tot kaf. Ma a momenti san a no abi impact a ini yu libi, lobiwan, i misi a duru. Amen. I misi a duru. Yere san Yesus taki. Ma toku un no wani kon na mi fu kisi a libi fu tego. Ondanks wi e yee taki na Yesus, ne en na a pasi, ne en na a libi fu tego, ne en na a libi watra, libi brede. Toch seefi, lobiwan, wi e ferteki fu nader Yesus. wani libi doo enke fa u wani. Ne den meke taa wortu kon taki u man fu toon, u man fu kon santa, bika Yesus taigi wi taki u man fu kon santa. Taawan e feti a wortu dati taki u no o man kon santa, bika u á o man de enke Yesus. Ma efu a de a ini a wortu ini, saide meke u á man de so? Efu u leisi, da u e leisi a ini Handelingen ape taki Filipus, a yeye be puu Filipus e tyai gwe kon na dopu, a dopu a Afrikaman, te fa Afrikaman opo komoto, Filipus verdwijn, a yeye puu en tyai gwe. Ma Filipus a wan sama tu. San man anga dda meke en? Filipus á saka komoto a hemel kon a goontapu. Na wan man anga wan dda meke en. Dus a de mogelijk, omdat a de a ini a wortu, ma a de fa mi anga yu o tyai useefi. A de fa mi anga yu o paki a situatie aan. A de fa mi anga yu o si a wortu fu Masra. Lobiwan, efu mi anga yu e si a wortu fu Masra enke wan soso sani, dati wani taki u e si Gadu enke soso sani. Efu a e holi a wortu fu Masra èn puubeli fu poti en a ini wi libi ini, praktijk a ini wi libi ini, fu libi overeenkomstig a wortu fu Masra, lobiwan, wi e meke Gadu toon, wi e taki taki Gadu na wan leiman, a no man du wan sani gi wi. Ne den meke so furu problema e de a wi mindri, lobiwan. So furu problema e de a ini wi enke pikin fu Gadu libi, omdat fu saide a wortu fu Gadu, wi á e libi volgens a wortu fu Gadu. Wi e libi volgens wi eigi denki. Wi e libi volgens u eigi maniri. Wi e libi volgens san a feyanti e trowe kon a ini wi, wi denki taki na Gadu e taki anga yu taki a so yu mu libi. Lobiwan, te wi ondersuku a wortu fu Gadu, da Gadu o gi u den yeye zintuigen fu u kan si a ini a yeye peesi, fu u kan tesi èn toetsen bepaalde fu den situatie, fu den false sani san e kon miti wi, lobiwan. Ma a momenti san u no e ondersuku a wortu fu Masra, fu u kan kon poti en a ini praktijk a ini wi libi, fu Yesus a Papa anga Santa Yeye kon libi a ini wi fu a gi wi den tuutuu instructie, lobiwan, da wi o misi a doorway. Yesus taki a nái suku grani fu libisma. Bika a sabi fa u de. A e taigi wi ya so taki a lobi fu Gadu no de a ini wi. Amen. A ini 42. A taki a lobi fu Gadu no de ini unu. Ne ede meke dori di a lobi fu Gadu no de a ini wi, lobiwan, ne ede meke wi e libi so anga wiseefi. Ne ede meke wi e desko wiseefi, wi e boycott useefi, wi e suku fu hali useefi towe a doti. Omdat a lobi fu Gadu no de a ini wi. A na a preiki, a beste preiki e taki. A e taki over efu yu nen de sikiifi sikiifi a ini a buku fu libi. Na daarover a sani e go. A na a moo singiman fu a gospel e taki. A na a dii paki san yu e weli e taki. A na a fasi fa yu e wani pee e taki. A sani san e taki na efu yu nen skrifi ini a buku fu libi. Daarover a e go. Èn sama na den sama nen di go a ini a buku fu libi? Na den wan di e libi overeenkomstig anga a wortu fu Gado. Lobiwan, u abi wooko fu du. Ná luku taki eeye, u kisi genade, u e libi a ini genade te, da u e libi enke fa u wani. U abi wooko fu du, u mu wooko na wiseefi tapu, lobiwan. Fu kon koosube anga Gadu. Den ten san u e go ya so, lobiwan, a no ten fu u de e pee keliki moo. U mu de tuutuu a ini a wani fu Masra. U mu de tuutuu a ini a pasi fu Gado. Pee keliki á de a modo moo. Paiman fu sondu na dede. Yesus á wani u dede wan fasi di no fiti. Gado no poti dati gi wi eigenlijk seefiseefi. Na wiseefi e go diki den sani de tyai kon. Omdat u á wani gi yesi na a wortu fu Masra. U no wani gi u ati na a wortu fu Masra. U no wani kenki, u no wani besnij a fasi fa wi e denki. U no wani besnij a voorhuid fu wi ati. U á wani du en. Ala dei yu de a kini tapu, Gadu blesi mi. Te yu kaba taki Gadu blesi mi, yu e begi taki Gadu, a sama de mu dede. Ma yu e feegete taki yuseefi a wan sama. Èn lobiwan, meke u poti prakseri a useefi. Èn meke u bigin fu teke a wortu fu Masra èn poti en a ini praktijk a ini wi libi. Meke u bigin ondrosuku u libi, useefi. Fa u taampu anga Gadu. No wan sama no sabi fa yu kontaki anga Gadu de. No wan sama no sabi sowtu relatie yu anga Gadu abi. Na yu wawan sabi en. Efu yu taampu bun a ini a pasi fu Gadu, efu yu á taampu bun a ini a pasi fu Gadu, a yu wawan sabi en. Ma tide a boskopu ya so e kon gi iniwan fu den pikin fu Gadu. Taki meke un libi overeenkomstig anga a wortu fu Masra, fu fende a libi fu tego. A ná go a keliki wan, da yu o fende a libi fu tego. A ná leisi a wortu fu Gadu wan, da yu o fende a libi fu tego. Ma poti a wortu a ini praktijk a ini yu libi. Da yu sa fende a libi fu tego. A ná mi baala Ernst taki, ma a de a ini a Bijbel fu leisi. Amen, den lobiwan. Da a e taigi wi taki, mi kon ini a nen fu mi P'pa, ma un no wani mi. Ma te wan tra sma kon ini en eigi nen, un o teki en. Lobiwan, èn dati e pasa kaba nownow. Omen sama, omen biibiwan. Bijna un sa taki den toon kelikiman. Den daai baka gi a gusontu leri, lobiwan, èn dan now da wi e teke san taa falisiwan e tyari kon. Na dati wi e opo na hei. Bikasi san ede libisama lobi wonder en teken. Hallelujah. What a wicked people. Libisama lobi wondru nanga teken. Èn na doro den wondru anga teken meke falsi profeiti e opo. Doro wondru nanga teken meke falsi pastor e opo. Doro wondru nanga teken meke den e nyan un moni. A Bijbel wortu de fu fri. A wortu fu Masra de fu soso. Ma fu di wi e daai baka gi a tuu leli fu Gadu, meke falsiwan e opo kon a ini den nen. Da den e vernietig wi enke pikin fu Gadu. Wan dei mi o paati a boskopu ape a ini Exodus 32. Meke un si fa a sani de e fende peesi. Wi o paati en wan dei. Amen. Meke un begi Gadu fu en. Taki a gi wi a kaakiti fu un sa paati a pisi tori dati wan dei. Ma lobiwan, na doro un eigi te doen. Wi seefi meke ala den sani de fende peesi a ini a libi fu wi. Meke tide na a dei furu falsiman de tapu a veld. Omdat san ede, wi e leisi a wortu, ma un no wani poti a ini praktijk a ini un libi. Dan na a taa man de, ne yu e si taki ne en na a juiste en beste wan di o meke yu fende a libi fu tego fika Yesus. Meke ferbontu anga Yesus. No meke ferbontu anga pastor. No meke ferbontu anga apostel. No meke ferbontu anga bishop. No meke ferbontu nanga owste, anga diaka, anga den man dati, profeiti. Ma meke ferbontu anga Yesus. Bika na en go na a kruis gi mi nanga yu. Na en brudu lon gi mi nanga yu fu un mu komoto ondoo sondu makti. Ma un nái ferstan a sani dati ete. O ten wi o kon fu ferstan en, lobiwan. Yesus taki omdat a wortu fu Gado no man tan a ini wi. A wortu fu en no man fende peesi a ini wi fu libi. Bika un ati lai anga omen dede grebi. Un ati lai anga omen brokoston. Un ati lai anga frustu isri. Amen, lobiwan. Fu un mu libi overeenkomstig anga a wortu fu Gado, wi abi fu go a fesi Masra. Èn meke a naki ala sani broko gi wi, fu wi kan kon moro krosbei na en. Gado á meke hel gi libisama. Ma libisama seefi e suku hel pasi. Libisama e suku hel pasi, lobiwan. Ma Gado á meke ape gi wi. Gado meke wan nyun Yerusalem kabakaba poti na wan se di e wakti. Fu te a dei o doo fu a saka en kon. Fu un kan go enjoy dape anga Masra. A o de enke wi Gado, da wi o de enke en pipel. A o de wi papa, da wi o de en pikin. A dei e doo, lobiwan. No wan sama sabi a dei, noch a yuu. Meke wi prepareri useefi, lobiwan. Fu un kan kon moo koosube anga Masra. Bika efu un á du dati, lobiwan, yu o de taki un e tyari, un waka a ini a pasi fu Gadu 80 yali, 90 yali, ma fu soso. Amen, den lobi baala, den lobi sisa. Meke a á miti wi. Meke un de seriusu a ini a pasi fu Masra. Amen, den lobiwan. Haleluya. Wi o teki a laatste pisi fu a tekst. A taki un e suku grani fu tra sma, ma un no e suku grani fu a wan enkri Gado. Te fu prijs Masra. Te fu opo Yahweh nen na hei. Te fu opo Yesus nen na hei. Dan na pastor wi e opo a hei. Dan na apostel wi e opo a hei. Dan un fika Yesus. Haleluya. Lobiwan, dati na a wortu. Ma mi wani taigi yu taki yu á mu feegete taki ala makti a ini hemel kondee, a goontapu pe wi e tan ya anga a ondoo a goontapu pe de, a ondoo a goontapu. Ala den makti dati de a ini Yesus ana. Efu yu go meke verbond a wan taa se, a yu wawan o fanya. Bika a juiste peesi pe yu mu go na Yesus. Mi baala, volg mi, kon go a Yesus. Mi sisa, volg mi, kon go a Yesus. Yu di á kon tot bekering ete, kon go a Yesus. Na dape wi o fende a libi fu tego. Den taa peesi wi á o fende en. A pastor di yu e go de, enseefi abi Yesus fanowdu, ma a á sabi fa fu tyai enseefi kon baka, bika saide? A abi a sani di yu o du verkeerd. Yesus o wani meke yu beleid en a fesi fu a gemeente. Èn furu sama no de in staat fu du den sani dati. Ne meke furu valsheid de a ini a leli fu a buku, a Santa Skrifi fu Masra. Amen. Lobiwan, meke wi poti wiseefi. Yesus taki fa un o man bribi dan, fa un o man bribi. Fa un o man biibi, un no o man biibi efu a wowtu fu Gadu no man libi a ini wi. Efu a wowtu fu Gadu no man libi a ini wi, un no man bribi. Na te a wowtu fu Gadu o libi a ini wi, dan un o man biibi. Ma a momenti dati no de, un no man bribi, lobiwan. Amen. Un á man biibi. Amen. Doro wiseefi te du, lobiwan, meke a valsheid opo. Ma leti enke fa mi ben taigi un kaba, a tema fu mi na taki meke wi poti a wowtu fu Masra a ini praktijk, a ini wi libi. Amen. Meke wi du dati. Amen. Disi ben de a wowtu, lobiwan. Wi o begi meke Masra yeepi wi. Haleluya. Makti Gado, santa Gado, Kownu fu glori, Masra Yesus. Yu wawan di de so warti, yu wawan di de so santa. Wi e gi gaantangi na yu fu yu wortu fu a momenti ya so, Masra. Wi e gi gaantangi na yu, santa Yeye, taki yu ben openbaar en gi wi, taki wi ben kan paati en anga baala anga sisa. O ma Kownu fu glori, Masra Yesus, mi e begi èn kari na yu a momenti disi fu yu teki abra na ini wi. Fu yu lei èn begeleid wi doro yu kaakiti. Fu ini wan leisi te wi ben yee yu wortu, Masra, wi á ben poti en a ini praktijk a ini wi libi. Fu ini wan leisi te wi e leisi yu wortu, Masra, wi á e teki en fu poti en praktijk a ini wi libi. Ma wi e teki taawan fu heimel yu, Gado, wi e aksi pardon na yu, Masra. Wi e langa wiseefi kon a ini yu ana ini, fu yu teki abra a ini wi. Fu naki wi booko èn herstel wi kon baka na a peesi pe yu wani fu mu de samen nanga yu, Masra. Masra, wi e begi èn kari na yu, Yesus, fu yu gi wi da krakti di wi abi fanowdu fu kan go moro fara nanga yu. Bika a kaakiti di wi abi fanowdu, Yesus, de a ini a ana fu yu. A kaakiti di wi abi fanowdu de ini yu anu, Masra. A no de a no wan taa peesi. Bikasi na yu de a fabrikant di meke wi a ini yu beeld anga yu gelijkenis. Na yu de a wan di brudu lon gi wi na Golgota. Na yu di bai wi fri, tyari wi kon krosbeen anga yu, Papa. So wi e begi, Masra, taki a brudu fu a Farisei di ben de na ini wi skin, meke a wasi kmoto fu un no kan feti a wortu fu yu moro. Masra, fu a denki san wi ben abi fu di wi ben kmoto na Egypte. Masra, taki un ben e disi, un ben e dati. Masra, meke yeepi wi fu kan, meke wi kan besnij a voorhuid fu wi ati, fu wi kan de krosbeen nanga yu. Meke a fasi fa wi e denki, meke a kenki fu un sa de ini yu pasi, bikasi yu wawan di de warti. Masra, yu taigi wi taki efu un bribi na ini den wortu fu yu èn un libi soleki fa yu wortu e taki, un kan du moro bigi wondru moro leki san yu ben du. Bikasi Masra, fu ala den sani san yu du, Masra, ma toku yu taki un kan du moro leki dati. O Yesus, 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 mi no sabi fa fu taki, fu taki o bigi di yu de, Masra. Bikasi sowan sani den wan di yu du, ne yu taki un sa du moro dati. Fu di yu a Papa nanga Santa Yeye o kon libi na ini wi, un kan du moro dati. Yesus, o Kownu fu glori. Yu wawan kan yeepi wi, Papa. So wi e begi èn gi gaantangi na yu. Teki abra a momenti ya èn meke da nen fu yu kisi glori. Wi e blesi yu santa nen. Wi e glorify yu makti nen fu suma di yu de, Masra. So wi e gi grantangi na yu. Ini Yesus, ini a santa nen fu yu, Yesus. Presi da nen fu yu, Masra. Ini Yesus naam. Amen en amen. Grantangi fu yu, Masra. Amen, den lobiwan. Disi ben de a wortu. Meki Masra blesi yu, meki a genade anu fu Masra de nanga yu, meki a lei en begeleid yu, meki a gi yu inzicht a ini iniwan sani san yu o suku fu du, spesrutu a ini a wortu fu en, a ini a nen fu Yesus. De blesi, a ini a nen fu Yesus. Amen.